Combersando akinan cu Antonio Ras, kende ta supervisor di e Loss and Prevention Department di Marriott Aruba. Nos a tende recientemente di un incidente cu a tuma lugar akinan, caminda un turista lo a haya su mes den algun problema di salud y boso a responde di biaha. Por a conta nos un tiki di esaki? Si, corecto. Dus toevallig nos a cuminsa nos shift di ey ta amanece abriendo 24. Dus ami cu Tisha ta trahando cu otro colega mas. Anto nos a haya yamada di operator di Marriott cu un guest den camber ta malo, dus cu mester un first aid assistant. Dus cu tiki informacion, ma yama e camber back, paso scuchando e casa su stem cu ta den panic, dus cu tin algo serio ta going on. Dus m'a puntra e casa kico ta pasando, ke men cu su casa e ora tin dolor den pecho, anto e ta bayendo tiki off. Dus e ora nos a core bay ariba, m'a yama Tisha pa bin topa mi den camber, pa asina wak, ok, kico exacto ta pasando. Dus nos a bay cu nos first aid bag, AED machine. Dus yegando camber caba, nos a haya e meneer abou, dus e ta ariba piso off, dus e ta manehando su ultimo rosea. Dus e ora nos a cuminsa cu check pulso, no ta nada. Nos a cuminsa CPR, dus yama ambulance, yama otro coleganan tambe pa bin yuda nos di otro properties. Anto den esey pa ora ambulance yega, un 10 pa 5 minuut cu nos ta bezig cu e meneer aki. Segun nos ta haciendo CPR, dus nos a haya melding pa duna un shock, dus nos a duna un shock, nos a haya un pulso hopi hopi zwak, dus nos a wak monitor wak si ta bin bij. Lastimamente mester a sigui cu CPR, dus den esey el a bay tres biaha, nos mester a duna shock en total, dus siguiendo cu CPR, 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 dus el a bin bij na despues di ultimo shock, nos a logra un pulso basta fuerte. Anto e ora cu nos a keda bezig cu ne, djis pa ne tap riba su shoulder, keda papia hopi duro cu ne, pasobra ta wak e no tey, dus e pulso tey ta halando rosea, pero e ta off, dus e no tin e feeling of, sabe, no ta wak cu e ta comunica nada, no ta moviendo. Dus nos a keda cu esey te ora cu ambulance nan bin tuma over, dus nan a yega basta lihe, nan a sigui cu nan procedura, protocol, dus e trato mas avansa. Ja, esey ta e parti cu mi ta kere nos a traha basta fuerte como un team, dus pa logra haya e meneer su pulso back, anto cu un resultado positivo asina cu den momento e ta un. Dus mi prome biaha, nos prome biaha den hotel mes, desde añanan di training, bo no ta expect esey ta bay pasa un dia, aunke bo ta train, pero dus e ora e ambulance a tuma over, nos a sigui cu e famia, Tisha a keda consola e casa, dus trate bon pa e ta mas trankilo, purba di papia cu ne pa toch e tin e feeling cu e ta cu e Marriott family, nos ta make sure cu e ta ok, nos a transporte hunto cu e casa tambe pa hospital, pa asina nan por sigui cu e trato mas avansa. Okay, so I was on the outside walking. Sorry. And my supervisor called me and said, "Tisha, we have a guest in the room that not feeling well. So can you go up and take a look?" So he said, "I'm gonna call and find out actually what's going on with guests." So he called the room and he told me, "Tisha, I think the guest is having a heart attack. Can you meet me there?" So I rushed the room maybe in 3 minutes. We there, Antonio was there also with the AED machine ready. So when we, not the door was already open because the guest was in the room waiting for us. So when we reached there, the guest was all sweaty, wet, he's having a heart attack. So one time we tear the shirt off, start to do the compression. Antonio started, then you start to use the AED machine, and then Antonio doing compression. I take over, we do compression, and then we start to do the shock. And then when we do the shock, the guest kind of start to respond. A little bit of pulse start to come back, and then he go out again. Then Antonio starts CPR again, and then we do another shock. So actually, three times we gave him a shock. At the last time, The pulse started to come back strong. So I was there also comforting the wife because she was out of it and tried to comfort her, let her know that we are here to help her, everything gonna be okay. Nos ta sumamente orguyoso di nos departamento di Loss Prevention, especialmente na Antonio, como nos supervisor, cu a take immediate action, y na Tisha, cu a asisti y un otro colega tambe. Ta importante, e funcion aki di Loss Prevention ta hopi importante pa Marriott como compania. Como compania nos ta zorg cu semper ta certifica, nos ta bay door un proceso di certificacion di CPR y tur loke ta rekeri, pa nos kier pa tur nos guests y igualmente nos asociadonan sinti cu nan ta taken care of si algo pasa na lugar di trabou. Nan ta hopi esencial pa nos propiedad den tur sentido, no solamente pa taking care di well-being di guest, di surrounding, pero safety, tambe pa safeguard the assets nan di nos properties nan. Anto, nan ta un rol hopi esencial den nos compleho.